Karena hari ini hujan, hampir sepanjang hari ini baru reda, maka pekerja hampir semuanya mengerjakan yang di dalam. Walaupun di atas masih ada pekerjaan, tapi tinggal sedikit. Ini semuanya mengerjakan bagian dalam supaya tidak kehujanan. Yang bikin profil, yang bikin merangkai besi, yang bikin casting. Kemudian ada juga yang membuat saluran untuk pipa listrik yang di atas sana. Yang di atas sana membuat saluran pipa listrik.